Koti ya Meru ni irigiri nende kugita gamba ntuku ya Jumaa rigi kesi iria ikitwe ni murwiri giti kia MCA wa wandi ya Nyaki West na kiama kia DP uria ukuuga na chindete Lewis Kithinji Murira riuga nendi ari chwa kioto kiake kenda ni nkirwa maratathi ya guchinda niuntu kuringana nwe nwe wethirite chinda kithuranone kia tariki 9 mweri uyu. Githurano kindene ya wandi nindi kethirite ikirwa mwaki niuntu umwe bwa chui ba giti kia tari kiri kiratasi kia MCA kia kuringirwa kura. Muthuri Muriuki uringi katwendete ikinya. Nyuma ya nkiama ithurano mianka kwithirwa itete ntariki 29, kithurano kia Nyaki West kwithirwa gigicokerwa, nandi umwe wa baria ukurura giti giki kurukira kiama kia Bas niwe Lewis Kithinji nombitwe kinya kotini akithitanga IEBC. Ni kiria gwitite maiti jao ati muntu umwe atekiritwe gi kithurano giki, nabo ibombire kuringa kura, na kura ciatarwa, nandi akenda koti ithirwe ikinyire IEBC kwithirwa itangaza uria umbanire gi kithurano giki. Tumekuwa kotini tukitaka mahakama itoe uamuzi ya kwamba matokeo ya uchaguzi ya Nyaki West Ward itangazwe. Kaunti zingine ambazo zimekuwa gazetted kukuwe na election, kama Kakamega na Mombasa, hizo kaunti hakukuwa na uchaguzi wowote. Lakini Nyaki West Ward, uchaguzi ulifanyika, lakini uchaguzi ulifanyika, wakahesabu kura, lakini hawakutangaza mshindi. Hivi leo, mmoja wa candidates amekuja hapa kotini kuamuru koti ama kuuliza koti itangaze matokeo ya uchaguzi huo. Tunasema kwamba matangazo yatangazwe, uchaguzi na matokeo yake yatangazwe kwa sababu ballot boxes zilifunguliwa. Uchaguzi uliendelea, wapiga kura walisimama kuanzia mchana hadi jioni wakipiga kura, so ni haki yao wapate matokeo ya uchaguzi waliofanya. Amwe na bubu, kura iji ciirigiri gucokerwa ntariki 29 mweri juju, kiria gitikumenyekana ni kethira kithurano giki gigita na mbere, uju ni nyuma ya koti kwika gitega mariri ntuku ya Jumaa kiumia giki. And then we are aware of the timelines that we have, right? So I will ask now that court clerk please minute that for the 9:30 on Friday. The respondents to file replying affidavit within the same time, I think we say by end of day today. Good morning, my lord. Most obliged, my lord. And then we have a hearing on Friday, 26 of 8 at 9:30. We deal with this on the 26th of August at 9:30. Nkiripotera Weru TV, Peter Muthuri Muriuki.